Na·simangko anga da·alo rimba ia Hubli railway station-na mainagimin rimba, indiba gimik history-rang donga, na·simangna details on·atgen. Igimin ong·a, a·gilsakni gimikna bate ru·batgipa platform ong·amo. Ripengrang na·simang ma·sia, na·simang ia platform-ko nina ong·ode, Karnataka Hubli ingipana songjilmaona re·bana nanggen. Na·simangrangba bus-koba re·baemna niangchina, angaba da·o iko explore ka·etenga. Da·ora tarina name dake man·kujenga, kilometer-sarangba bate ia platform ong·a. Inora platform ong·genna ge·chet da·onoba ia kamkode chu·sokkujengamo, chu·sokna bang·jajok. Sri Siddhuvada Swamiji Railway Station, Hubli. Pilak namchaksarai pringnam ripengrang, Jisuna rasong, bebera·a aro ka·donga na·simang namtokenga, anga da·o ong·a a·gilsakni gimikna bate ru·batgipa platform Hubli, ia jean ong·a Karnataka-o na·simangna anga share ka·na jotton ka·enga. Igimin ong·a, ian Hubli ia na·simang nikenga, ia Kannada ku·sikchi soka donga, aro ia Hindi-chi, ia na·simang nikenga, ia, "Welcome to the world's longest railway platform." Ian ong·a angni cycle, anga mamungo gari gora ong·ja, anga cycle-o re·baa, aro man·ode anga ning·atanikoba na·simangna anga video ka·e mesokatna jotton ka·gen, igimin ong·a gimikna bate a·gilsakna bate ru·batgipa platform ong·amo, an·chingni rasong chaani namen kusi ong·ani ong·a, ia igimin ong·a an·chingni India-o. Ia igimin ong·a platform aro igimin ong·a railway staff-rang donga. Ian ong·a chingni bajurangba uchi donga da·o re·bagen. Aro ia ramako rim·emingna chinga re·anggen. Ia ramako rim·e. World का सबसे longest railway station Hubli. आया हूँ इधर टिकट यहाँ लेने के लिए। आप लोग देख सकते हैं, ये टिकट लेके इधर कन्नड़ में भी चलेगा और इंग्लिश में भी चलेगा। ये है, देख रहा है आप लोग। ये है सर, अभी टिकट कटने के लिए कितना रुपया लगेगा इधर? कहाँ का टिकट चाहिए? प्लेटफॉर्म का। 10 रुपये, 10 रुपये। 10 रुपये, ओनली 10 रुपीज़। इधर ले लूँगा और बाकी सब जाके पूरा अपडेट दूँगा। Platform ticket-ko kate man·aha, na·simang nike mainagimin katiani chanchingnaba gnang. Katiade maibako ia Hubli station-ko nina gimino. A·gilsakni gimikna bate ru·batgipa longest platform Hubli, 1 kilometer-rangba batamo, indakpile bata. Ian ong·a first-gipa suruni, ia na·simang nikenga, train already maiba hajokmo. Indakpile ru·a ia da·o Vande Bharat Express-ba re·baenga, manderang da·o ino namen bang·a, indakpile excited na·simang niken. Da·salo Vande Bharat Express mo. Re·baengjok na·simang niken. Wait ka·e dongenga. Vande Bharat Express sokbaha angni mikkangon. Angade ian mokontang ian first time da·o Vande Bharat-ni nike sambao ong·a. Nikna man·e namen kusi ong·jok. Gakade nikkujamo ripengrang. Ian Hublio anga first time nikjok, ina skangba anga West Bengal-rangchan nikachim, indiba nike sambaoni nikkujachim. Da·o video ka·na anga gong 10 platform ticket ra·e napa. Pringnam ripengrang, ia Karnataka-o na·simangko rimchaksoa angni gisik ka·tongchi, da·o anga ia Karnataka-o ong·a, na·simangna anga ma·siatna man·e namen kusi ong·jok. Karnataka, igimin ong·a Belgavi ingipa song, chinga inoni Hubli-chana re·anggenmo ripengrang. Ia Hublioni Belgavi re·anggipaoni ramara indakpile nama. Maiba maiba chineba connection dongakon, angaba irangkode ma·sija. Indioba rite rite na·simangrangna ia ramarangko anga mesokatna dake jotton ka·enga. Indakpilen ramarangba smooth ong·a aro nenaba namen nitoa ia na·simang nikenga. Da·o irango me·rakko ge·amo aro angni mikkang mikkang ada Prodip re·angjok. Indakpile ga·sua na·simang nokrangkoba niken. Iarang indakpile namnama biap on·tisa songjilmaba ong·a. Igimin da·o chinga Belgavi songjilmaona sokbajok. Belgavi songjilmaoni chinga Hubli chakana re·na dake jotton ka·genokmo. Ripengrang na·simang chingming baksa dongchina. Igimin ong·a Karnatakani namen mingsinggipa adalot, jekon an·chingde bichal ka·gipamo. Igimin ong·a Karnatakaoni. Men Belgavini ini ja·mano chinga ia ramako ra·en joljol re·enga, indakpile mikkarangba simi dongengjok, gadelarangba nama nangchapna nangchapna am·e dake nika, indaioba mai daken mikka ianode down ong·enga, down namenga, indake dakemina ong·e dongenga. Nisenggipa sakantiko na·simangko changsarai attamna nidenga, chinga da·o Dharwad inggipa ong·a Karnatakni. Iano dal·dala court-rang donga, High Court-rang donga, aro da·o university-ni sambao ong·a chinga. Ia inggipan university-ni sambani, iare mai bisongni Kannada ku·sikchi sea donga. Chinga ia chingni cycle, chinga ia da·o uno puchka cha·na gita dake chadengamo na·simang nikenga already ia chinga share ka·ene ia food stall-rangko aro iarang ong·a, ia ramako ra·e re·anggen chinga Hubli ingipachana uni ja·mano chinga re·anggen Bangalore. Nisenggipa sakantiko na·simang saobarang dongode, Bangalore-rangchi dongode, kametchina aro re·angna jotton ka·gen. Aro chinga da·o na·simangna joljol mesokatgen da·o mai style-o dake tariengamo. Ian ong·a, da·o chinga cha·na gita dake uno re·baa. Da·o cha·genok. Nisenggipa sakantinan chingaba cha·genok. Re·angna. Bye bye. Cha·aniko cha·ani ja·mano da·oba chinga cycle-ko ride ka·pilenga. Re·angna gita dakemingna, on·tisa salba napangna napangna dakengjokmo, 7 PM ong·aha already, inode da·onaba sal napkujaenga. Igimin ong·a Hublini night-ni view-rang, na·simangrangba on·titi anga na·simangrangna share ka·na sikamo, mainanoba anga da·o Hublin ong·ajokona ripengrang, na·simangba on·tisa nie ra·china maikai ong·a Hubli song. Nisoenggipa sakantina na·simangnan Jisuna rasong ripengrang, pringnam, anga bebera·a ka·donga na·simangba namtokenga. Chinga mijalo biapo tusiachim, igipa Guru Nanak Gurudwarani ino chinga mijalo tusiachim na·simang nikenga, indiba nokninga ong·jamo, ia barenda usa dakgipao, ian ong·a chingni bag-rangko chinga da·o set up ka·engjok, ia da·o ready ong·e re·angna gita, iarangan ong·a cycle, sakgittamni cycle, aro tent-kode ka·manajokmo, ia ka·machini ong·gonba tusina gita dakemingna, mijal mikka wajajok, dekisan namajok mikka wadichani namen man·dekenokchim. Ia da·oara, chinga da·o iko namen set up ka·engjok, ia chingni jinis mamungrangko re·angna gita dakemingna. Aro chinga da·o re·anggen Hubli ingipa changa. Hublini na·simangna gimik update on·atna joton ka·gen, nisoenggipa sakanti chakchike nichina aro gimik update-ko man·gen na·simang. Chinga da·o mijal tugipa Gurudwarani ong·gonengaha, cycle ride ka·enga, matchi re·na nimingna, na·simangko rimanggen Hubli ingipa chana. Hubli ingipa chara mai dongana, a·gilsakni gimikna bate ru·batgipa platform dongana, ma·sija, iko mikkontang dake nina gita re·enga. Igimin ong·a Hubli railway station re·angnagipa, ka·ma gita re·angode bypass ong·gen, kosak gita re·angode railway station-ko man·gen. Maina gimin na·simangna anga Hubli railway station-ko da·al mesokatna am·enga. Hubli station-chi re·ange na·simangna gimik update-ko on·gen. Chel·aonide Hubli songjinmakoba dakpile ga·sue nikamo. Ian ong·a main high road rama, igimin ong·a Bangalore re·anggipa rama. Da·o chinga sokbaha, traffic-ni gimin on·tisa neng·takenga, na·simangba nikenga, rule regulation-ko maniede cholina nangamo ripengrang. Ina gimin na·simangnaba ia route-rangko mesokatenga, dakpile ga·sua, igimin ong·a Hubli railway station re·anggipa rama chinga da·o re·angenga, basakon sokno ma·sija, na·simangba angming baksa dongchina, sokaigen chinga already je kamkoba ka·oba aro nina sikode na·a on·tisade sal somoide sengna nanggen. Na·simangba sengchina aro angming baksa dongchina. Hai dakode joljol Hubli songjinmaona re·gen aro Hubli station-ona re·gen. Igimin ong·a station man·a skang dakpile ga·sua, ge·sa biap ong·a. Mainanoba songjinma ong·ajokona. A·gilsakni mingsinggipa biap ong·ode dakpile ga·sunaba nanga. Dakpile improve ong·a. Chinga da·o finally sokbajok gate sambaona ia na·simang nikenga parking ka·na man·gen. Dike dike parking ka·e donangna man·gen. Cha·na gita dake re·bamo na·simang nikenga. Ia main highway, igipa ong·a. Ia maiko sikin siaming kode ma·sija. Aro cha·na gimande rimba chingko iano. Aro cha·na mancha rimbade. Ia helmet ka·e nango. Cha·ani ja·mano chinga ge·sa biapona roramna re·bamiting somaion Karnatakani manderangni wedding ka·ako nikaha. Ina gimin na·simangrangnaba wetna gita dake namnika. An·chingni wedding ka·a gita dake bisingde wedding ka·ja. Dingtang dake donga. Ina giminin culture, heritage, gimikni cha·arangan namen dingtang dingtang ong·amo. Na·simang nikenga bisongara temple-cha wedding ka·na re·baa, angaba iko nike nika. Na·simangna anga uirangko mesokatenga video ka·emingna namen namnikjok mainanoba gimiknin, gimik jatnin, gimik daka rikarang dingtang dingtang ong·amo ripengrang. Da·o tusina gita dake biaprangko sandina nanggen. Ina gimin na·simangkoba rimengjok, matcha tugen chinga da·alde ma·sija ia ramako rim·en re·angenga. First time biap sandina nimingna. Biap sandina re·bamiting somaion manderangni ia ka·ako nikjok, traditional Karnatakani gimikna bate famous cha·gipa. Sir, उसको कन्नड़ में क्या बोलता है? इसको कन्नड़ में क्या बोलता है? गिरमिट बोलता है ना, बहुत फेमस है ये कर्नाटका का। Iarangan chingko cha·na gita dake rimba, ia na·simang nikenga, ian already. Da·ona kingkingba Prodip re·bapajanga. Ian ong·a. बहुत बहुत धन्यवाद sir. Thank you. Ian chingko cha·na gita dake rimba, igimin ong·a. Muri, an·chingde muri minga, bisongde iko girmit minga namo. Uni ja·mano chinga ia ge·sa temple-ko nikjok, indakpile lighting ka·a. Ini patsala ingipaon chinga tusigen da·alode, na·simangrangnaba iarangko uiatna man·e namen namnikjok, pilaknan changsatai walnam.